Oh, hi. Hello, good morning. Welcome back to my YouTube channel, RK Jang Vlog lasi. Non abangke adap aphrang lang ni sitame non si kethur lang. Oh. Oh, wow. Oh, wow. Arjulong, tuve lom, pu rongkong na thedi, narvang pu arjulong. Meyang hedet anlo. Si. Ta, harnam da atur pen. Oh, neli tinela. Sudan marli atum, oh, neli atuve video lang pen mane isi birta longpon mane Balipathar havar along, jangthu longpon lok pusi pu lasi petrol longpon lok pusi jongsi la longlok pulo tangte ahok lo pulo tangte mepik alam lo lasi neli sitame. Jo don marli yo, jangthu yo, jangthu kesok. Balipathar havar along ke jang jo, jo lake yo, bisa si pati jo, jo lake, jo petrol jo lake yo. Tame ning arongpik anlo, labangso jangthu longlok pulote. Adap abang ma hedi, hun milan sai tilo. Oh, jo adap abangke machine ahem. Ke ho pu abangke chichar si dalo. Pu abangke koson chenang lo, nalo. Ke non si thur lang ma hedi. Jo lam tan hi do thek thek dalo, lasi. Neli sitame non hang chimur po brush maripon ke breakfast koripo.